temboknya rubuh, kalinya banjir. Tuh, Masya Allah. Sampai ke jalan gini nutupin jalan. Tuh balai warga juga tuh. Ya Allah tuh. Hancur semua ini mah tuh. Semua sih rumah lu hancur tuh sih akibat hujan tuh. Semua ini hancur. Tuh. Ya temboknya semuanya kemarin jatuh tuh. Semua tuh. Hancur tuh. Ya sabar Bu, jangan ujian kali ini. Iya, Pasurnya semua. Yang terbaik lah ntar. Kita nggak bisa masuk ke dalam ini. Nggak bisa. Ini mah nggak bisa masuk.